Kuv me leej muam koj puas tseem nco? Kuv xav hais tias koj ploj mus rau qhov twg lawm no, qhov tseeb koj tuaj nyob ntawm no xwb. Kuv twb ua tau zaub mov lawm, yog li koj puas tau xav noj? Koj twb tsis xis neej ne puas yog? Koj tseem yuav tag kom ua dab tsi? Kuv mam mus yuav xwb los tau na. Tab sis koj yog tus neeg muaj suab muaj npe na. Yog koj tuaj mus sab nraud teeb meem haj yam loj na. Yog ib tug neeg muaj suab muaj npe no los, yog tias kuv xaiv tau los yug, kuv yuav yug los ua yawg Phim nyob rau tom kuv tus xib hwb lub tsev kawm ntawv mus tag ib sim neej xwb. Tub Phim, txhob hais nrag li ko mas. Koj na, kuv yeej hais qhov tseeb tiag hos. Yog kuv paub hais tias kuv twb nyob ntawm no es tau tuaj ntsib Ples Vas ho plam nws mus lawm thiab, kuv yeej tsis xaiv txoj kev no ib zaug li. Kuv yeej paub hais tias qhov no ua rau koj mob siab, tab sis txoj kev sib pab los yeej zoo thiab ne. Kuv nco txog Ples Vas heev li, nco nws lub mob yas, nco txhua lub sij hawm wb nyob ua ke ntawm no. Kuv ua siab kom txhob nco los kuv yeej ua tsis tau. Tag nrho tiam neej no tseem tsis muaj hnub yuav tsis nco nws li. Tshuav koj tus ntxhiab tseem tsis tau dua.